Hello, my name is UK Master Facebook and YouTube channel. I am the champion of the world. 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 Champion League Manchester City ဒီမှာပြိုင်ပွဲရဲ့30%ရာခိုင်နှုန်းတော့ပါဆန်နေနဲ့ပိုးဆွဲနိုင်ခြင်းရှိကြောင်းရေပန်းစားလျက်ရှိပြီးတော့တာတပူကာကွယ်နိုင်လိမ့်မယ်လို့သုံးသပ်နေကြတယ်။သူရဲ့နောက်မှာဘိုင်မျူနစ်ကနှစ်ဆယ်ရာခိုင်နှုန်း၊အာစနယ်က70ရာခိုင်နှုန်း၊အက်ဖ်စီဘာစီလိုနာက90ရာခိုင်နှုန်းဖြစ်တယ်။မန်ချက်စတာစီးတီးအသင်းရဲ့နီးပြားဖက်ဂွာဒီယိုလာကသူတို့အသင်းရဲ့ရလဒ်ပိုင်ရိမ့်ရိုင်မှုပေါ်
Bryna ပြန်လာတဲ့အချိန်မှာ City ဟာဒီထက်ပိုကောင်းလာမယ့်အသင်းဖြစ်သလို Kevin De Bruyne ကလည်း January ကာလမှာ Manchester City တို့ရဲ့လုံလောက်စွာပါဝင်ခွင့်ရနိုင်လိမ့်မယ်လို့သူကဆိုလိုက်ပါတယ် Victor Osimhen က Napoli နဲ့စာချုပ်သက်တမ်းထပ်တိုးမှာပါ Osimhen က သက်တမ်းထပ်တိုးတဲ့အခါ သူ့ကိုခေါ်ခြင်းတဲ့အသင်းတွေအတွက်အကောင်းဆုံးအခွင့်အရေးရှိမဲ့သဘောတူညီမှုကိုလည်းထည့်သွင်းထားတယ် Osimhen ဟာ Napoli အသင်းနဲ့အတူ Yoji Sajoku ပါထည့်သွင်းထားပြီးတော့သူ့ရဲ့ 2022 ကြီးကွန်ထရက်ထဲမှာ သူ့စိတ်ကြိုက်ကလပ်တွေကိုပြောင်းရွှေ့ခွင့်ကိုပါထည့်သွင်းထားပါတယ် Osimhen ရဲ့စာချုပ်က 2026 ထိရှိပြီးတော့ သူ့ကို Euro တန်း 130 နဲ့ 140 ကြား Yoji Sajoku နဲ့ခေါ်ယူနိုင်ကြောင်း Dimasio ကအတည်ပြုထားတာလည်းဖြစ်တယ် Barcelona အသင်းကတိုက်စစ်မှု Robert Lewandowski ကိုရောင်းထုတ်တော့မှာဖြစ်ပြီးတော့ ဒီနေရာမှာအစားထိုးမဲ့သူတွေကိုရှာဖွေလည်းရှိတယ် 35 နှစ်အရွယ်ရှိတဲ့ Lewandowski ကို Saudi Arabia Club တွေကစိတ်ဝင်စားတဲ့အချိန် ခြေစွမ်းကျလာပြီးဖြစ်တဲ့ Lewandowski နေရာမှာအစားထိုးဖို့အတွက် လူငယ်တိုက်စစ်မှုတယောက်ကိုရှာဖွေလည်းရှိပြီးတော့ အခြားအခြားသောအသင်းတွေရဲ့ကာလမှုတွေကိုစောင့်မျှော်လည်းရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ် Javi Hernandez ကတော့တောင်ပန်မှာရာဖီညာအနေနဲ့ဒီထက်ပိုကောင်းတဲ့ခြေစွမ်းပြဖို့လိုအပ်ကြောင်းနဲ့သူ့ကစားသမားတွေရဲ့ performance ပေါ်အားရကျင်းတဲ့ခြင်းမရှိပဲဖြစ်လျက်ရှိတယ်။ဘာဆိုနာသင်းကပြီးခဲ့တဲ့ပွဲစဉ် Girona ကိုရှုံးတဲ့တစ်ချိန်တည်းမှာပဲ Ryan Antwerp ကိုရှုံးလို့နှစ်ပွဲဆက်ရှုံးပွဲကြောင့် PR တွေများခဲ့ပြီးတဲ့အချိန်မှာ Barcelona အသင်းကကစားသမားတွေအများစုရဲ့ performance ကိုပြန်လည်လေ့လာဆန်းသစ်ဖို့လိုအပ်ကြောင်းသူကအသိပေးထားပါတယ် Luka Modric က Real Madrid နဲ့ရာသီကုန်လမ်းခွဲတော့မှာပါရာသီကုန်မှာစာချုပ်သက်တမ်းကုန်ဆုံးမဲ့ Luka Modric ကို Real Madrid ကသက်တမ်းထပ်တိုးဖို့မသေးကြတဲ့အတွက် 38 နှစ်အရွယ်ရှိတဲ့ Luka Modric ဟာ Madrid အသင်းနဲ့ ကာလရှည်ကြကစားခြင်းကနေအဆုံးသတ်ပြီးတော့အသင်းနဲ့လမ်းခွဲမှာဖြစ်သလို Saudi Arabia Club တွေကသူ့အတွက်အဓိကပြောင်းရွှေ့နိုင်ပွဲရှိကြောင်းသတင်းတွေထွက်ပေါ်လည်းရှိပါတယ် Real Madrid အသင်းနေနဲ့စောင်းရာသီမှာတိုက်စစ်မှုတယောက်ခေါ်ယူမှာမဟုတ်ကြောင်းအတည်ပြုထားတယ် အထူးဖြင့် Joselu နဲ့ Rodrigo တို့ခြေစွမ်းပြနေသလို Jude Bellingham ရဲ့ performance ကြောင့် Madrid ဘက်ကတိုက်စစ်မှုတယောက်မလိုဘူးလို့ဆိုထားပြီးတော့ စောင်းရာသီ ဈေးကွက် ဆိုတာထက် နွေရာသီမှာပဲတိုက်စစ်မှုတစ်ခေါ်သွားဖို့ရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ် Luis Suarez ကတော့ 2019 ခုနှစ်တုန်းက Neymar Jr. အသင်းကထွက်ခွာသွားတဲ့အပေါ်ကိုပြန်လည်ပြောကြခဲ့တယ် အဲ့တုန်းကသူတို့ American မှာခြေစမ်းပွဲကစားပြီး El Clasico ပွဲမှာ Real Madrid ကိုနိုင်ပွဲအပြီးမှာ Neymar Jr. က Paris Saint-Germain ကိုပြောင်းဖို့ဆုံးဖြတ်ချက်အပေါ်သူတို့တားဆီးခဲ့တယ် ဒီသင်းမှာဆက်နေရင် ကမ္ဘာ အကောင်းဆုံးကစားသမားရဲ့ ဘေး မှာ တေဂျာပေါ့မင်းဟာအကောင်းဆုံးကစားသမားတစ်ယောက်ဖြစ်လာမှာဖြစ်လို့ကျွန်တော်နဲ့လီယိုကအစွမ်းကုန်တားဆီးခဲ့ပေမဲ့နေမာဟာ Paris Saint-Germain ကိုပြောင်းခဲ့တာဖြစ်ခဲ့ကြောင်းနဲ့အဲ့ပြောင်းခဲ့မှုဟာသူ့ဘဝအတွက်အကြီးမားဆုံးအမှားဖြစ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းဆိုခဲ့ပေမဲ့သူရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုလေးစားခဲ့တဲ့အတွက်နောက်ဆုံးမှကျွန်တော်တို့ဘက်ကလက်လျှော့ခဲ့တဲ့အကြောင်း Suarez ကပြန်ပြောခဲ့တာလည်းဖြစ်တယ်။ဘရစ်ရှတ်ဒော့မန်ကတော့ဂျေဒန်ဆန်ချိုကိုတကြော့ပြန်ခေါ်ခြင်းနဲ့ဆန္ဒကိုလက်လျှော့လိုက်ပါတယ်။အထူးသဖြင့်ဆန်ချိုရဲ့တပတ်ကိုပေါင်း 3,000ခွဲရှိတဲ့လောက်ခလာစာကို ပေးချေနိုင်ခြင်းမရှိတဲ့အတွက်ဘရစ်ရှတ်ဒော့မန်ကဂျူဗန်တက်စ်နဲ့အတူဆန်ချိုကိုခေါ်ယူမှုကိုအဆုံးသတ်ခဲ့တာလည်းဖြစ်တယ် Julian Lopetegui က Premier League ကိုပြန်လာဖို့ပြင်ဆင်နေသလို Manchester United ရဲ့ Crystal Palace နဲ့ Nottingham Forest 3 ရဲ့ရေပန်းစားလျက်ရှိလို Man United နီးပြားကိုတော့ပူကပူမိုစိတ်ဝင်စားလျက်ရှိကြောင်းဆိုထားပါတယ် Getafe အသင်းမှာအငှားတွားကစားနေတဲ့ Mason Greenwood ကိုတော့အခုလက်ရှိဥရောပ Club တွေကစိတ်ဝင်စားလျက်ရှိတယ် လက်ရှိမှာ Getafe အသင်းက Mason Greenwood ကိုအပိသက်ခေါ်ယူခွင့်ရှိတဲ့အချိန်မှာ တကယ်လို့ဒီကစားသမားကိုအနာဂတ်မှာရောင်းချရင် Manchester United ကရောင်းရငွေရဲ့ 20%ရယူခွင့်ကိုထည့်သွင်းထားတဲ့အတွက် ဒီပြောင်းရွှေ့ကို လောလောဆယ်မှာခက်ခဲနေပေမဲ့ Getafe ရဲ့တိုက်စစ်မှုကို United ကနေ Barcelona အပါအဝင်ထိပ်တန်းကလပ်တွေကတောင်းလျှောက်ကြိုးပမ်းနေတာလည်းဖြစ်တယ် Manchester United အသင်းကတော့
Sao ya di ma kazama te weibo dwa kazama re yang cha bo shi ba de. To the bie uyo pa champion li piang wwe ka twa kwa ya de twa. Wing wwe miya swa yone twa bie now united ka. Kazama te weibo dwa FFP ru chao. Tuno ye le shi kazama cho go yang to ya bu lu ane jang so ba de. Manchester United ka chiram sa cho ye tepa go pao tong ten gwe la sa go pi chi na ime ati ne go tau shao sha ni de. To the bie tuno ba ka le piang shui jing go tang a se ma cha bie de twa. Sancho Tiao, United Ma, Dia, the Gonti, Sashi Yame, Chinine, Jesai, Leshilo, the Gelumia, Sanya, the Matugo, Angabe, Pipi, Abita, where United Jim Shiye, Jina Sanjuha, Man United Ma, Sunny, Yabu Shidaba, Miki Ati Dagado, the Gelu Premier Li Ma, Tita Pu, Gaune, Assembly, Pipo Dwa, Tanujide, Ne, Nibiari, Jama, a lot to do Lopu, Lu, a Chow to Gasulade, Damabe, Bolombore, Hapumu, Kaumune, Achine, Mune, Pandita, Ma Pibido, Nibiari, Ne, Tanujide, Cha, Puba, Losamudi, Nyaswa, Lu, a Chow to Gasulabade, Asne, the Ye, Lunga, Tama, Zamba, Reasoning, Ado, Club de Ma, Sunday, Tama Pitelo Sude, Sanya di Ma, Athene, Lanque, Nine Boy, She Chow, the Nini, Tapime, Rizgaro, Tuya, Quinigo, Sambio, Nizep. Pibido, Dinga, Tokwabu, season Machibulu Subare, Asme ha, Taxi Mutiaune, Quinexamatia, Sewen Zara, Mambe, Dinoya, the Mama, call you Dwame, Chinimushide, Dancing Dwade, Santo, Ye, Taxi Mupawe, Ivan Tonidogo, Sewen Zazlo, a Chak Quinexamari Gole, Sewen Zani Bime, Sanya, the Madru, FFB, Chini Chow, Noya, the Mabe, call you Met Jiga, Nizale, Shidelu Subare, Chessy Dingado, Robert Sanche, Tudaya, Yadwade, at what Chow, Asne. Guzma Aaron Ramsey go target Tani Bade, Nasa Nane Yoshida Aaron Ramsey go, Chesiga say when Zabi may, Miaulan Dekla Tinga Dizama go, Tangase Tamataraba, Chesi Dingaro, Leshi Ma, Turino, Dinga, Italy, Naukanlu, Alessandro, Pugio, no, so then Naukan Zama go say when Zale Shide, Ata Nasa Lene Yoshida Dizama go, Chesiga Premier League Latine Apiai, Call Eugene Lord Paga, Juventus Inter Milan, Roma Denegale, Torino Naukanlu go, Call Eugene. Piede, Mauricio Pochettino Garo, Gladinga, Leja Pozane, Cansepaima, Atompu, Ama Pibido, Zamari, Alo, Piancaulare, Tuatuni, Nepuetra Queen Yabu, Amadan Yuiche, Yaka Kejaune, Tunine, Leja, Sestango, Tika, Tompu, Tuabu, Shidelo, Subare, Totna Hospa, Dingaro, Brazil, Dingye, Naukanlu, Murato, Go, Sewen Zale, Shibare, Atan Nasanane, Yashibido, Spanfiga, Dingye, Brazil, Naukanlu, Go, Taushau, Chinkale, Shide, Tizama, Go. Spading a kind of diga, suspend ex hagged a puego, siluke be lila kebido, Tornanga, coaching the dalepite, Tornan hard chain emma be, spooning lispun yet through Zama how Mike Adu Gule, Taka Tanibade, Dixama Liga, Mauricio Pochettino, Letaka, Adinga, Tokwa, Dogger, Pibido, Sabaga, Dugo, the job, Pian coaching the bar, Tornanye, Pimatema, Fulanye, Naukanlu, Tosin Lepabade, Tosin hard, January Kalaba, Fulanga, Tokwa, Bo Pinsin, the dead, where Spy and Nibia, Axpos. Goguga, Lujinita Pilo, Fulangaro, Druyen, Naukanlu, Mimade, Pianchi, Jemu, Tansu, Tara Le Pide, Lebabu Dingaro, Pile, Pagusi, Athene, Eguidon, Naukanlu, Piru, Go, Sewan Zale Shide, Dizamalega, Athena Satane Beshide, Lebabuga, Dizamalego, Lujime, Tuya Tanjiga, Tanchau, Selashide, CD Club de Pijare, AC Milan, Roma, Apawe, Newcastle United, Dingale, Lebabuye, Timago, Sewan Zani Jaraba, Lebabune, Leshi Maro, Throw ye kwenle bangu apie bote kanze go apie bo gule senza nebe me di sao ya di ze kwa karo le babu gzama te wen yubo ma de jabu lo so ta de atu di bien kanze bai ma konser shi de dwa jo ma te dan ya de dan ao lu te tiao ta kobo ma de jabu lo tro Celtic go anga cha ta de Nathaniel Philip go le anga ga pian kobo senza ta de lo kwenle ne tai se bai de Fabio Cavallo go pian kobo shi de dwa di ne sao ya di ma le babu bak ka lu kobo ma de jao so ta de Jagan Klopp ga ro le shi lu are taunting Darby Pitt at work. Daya Bethana achieve Babo Mutibido, my general Galama, Taman Senza Bushi de Lusubare, Manchester City, a thingado, a cooler law, Sema, I say by Ellen Halanga. Kabakla Piaibwe Ma Chizwan Piabone, Ele Halangu, Puesa Tonago through Senza Le Shide, Majakana Tanya Yala Bipide Halangu, Guadula Nine, Triza Tonsuebu Shibido, Julian Everest Ne, Leja Posago, Senza Le Shijan Sutabade, Masidine Ne, Pak Guadula Gu, Tatan Tatubu, Yigale, Namate, Pima Pinira Pibade, Manchester City Ne, Natown, Sanga, Sajo Consome, Guadula Gu, City Town Shiduriga, Tatan Tatubu, Chedo Ja, Sio Nize Pibade, Union Bali Dingo, Twaya.
Leeds United ye American Queen le kaza ma Brandon Aronson ga tho pwe kaza kwe ma ya de atwa da Leeds United ku pyan la ma phit par de Watson ga le thru ye Spain Queen le kaza ma Pablo Fonte ku yang cha bo pye sin le shi de sa chou tat tan kou so no ma phit de atwa apo ta nit ku tabor tu ni tha bi now tu ko saung ya di ma yang cha bi yang ya win ne a cha kaza ma rwe ku phit tin bo pye sin tha ba Newcastle United a tin ga tho let shi ma tho Jose Mourinho ku sai win sa bi tho Roma ga thwat de ka Eddie Howe ne ma a sa thu bo sai win sa de chaung su tha ba de Fulham tin ye Guzma Banlando ga le a now London club a tin ne tat tan that thu bo tabor tu bi tho 2029 ခုနှစ်တီဖူလန်မှာဆက်ရှိတော့မှာပါဒါရီကစိတ်ဝင်စားကြနောက်ဆုံးရအားသာသေးပါအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်